Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav coj nej sawv daws los tham paub txog ntawm tus tshuaj uas kho cov neeg uas tuag tes tuag taw, tuag ib sab taub hau mus rau ib sab tes ib sab taw yom. Yog tias koj muaj a kas txog ntawm qhov tsaug tes tsaug taw los yog tias tes taw tsis muaj zog cawm yaum los mus rau koj ib sab los yog tias tsis muaj zog los yog tsaug tsaug ntawd los yog tias mob mob duav los yog mob laug mob duav los yog mob paj doos qhov no yom. Txhob siab deb na, kuv muaj cov tshuaj zoo zoo yuav pab rau nej sawv daws txhua leej txhua tus. Cov tshuaj no ces nws tsuas yog siv coj los rhaub haus thiab coj los ntxuav xwb yom. Thaum koj ntxuav ntawd ces koj ntxuav thiab koj muab daim khaub hlab coj los ntub kiag cov dej ces koj muab coj los ntxuav, coj los zaws na yom. Coj los zaws coj los ntxuav ces ntxuav npuaj ntxuav npuaj rau. Ces yog tias tus neeg nyuam qhuav mob no ces koj siv li ntawm 12 xuv xwb nws zoo tu qab lawm. Yog tias tus neeg uas nws twb mob tau ib xyoos ob xyoos los yog tias nws twb tuag tes tuag taw tau ib xyoos ob xyoos lawm no ces koj yuav tsum tau siv li ntawm 15 xuv nce mus, ces nws yuav pab tau tus neeg ntawd kom tes taw muaj zog tuaj thiab cov ntshav khiav xwm yeem thiab tej leeg tej tes tej taw ntawd kom nws rov qab ua hauj lwm, ntshav rov qab khiav tau rov qab muaj zog li qub tuaj. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws, yog tias leej twg ho muaj a kas xws li tias mob xeeb mob leeg los yog tias tuag tes tuag taw, tes taw tsis muaj zog tsaug tsaug, txhob siab deb na, hu tau xov tooj rau kuv, tus xov tooj yog 0305799056. Los yog sau ntawv tau rau kuv na, kuv yog niam Xaiv Lis, kuv nyob rau sab Luam Phaj Npas na. Zoo siab thiab ua tsaug uas hnub no nej sawv daws tau los koom kuv qhov video ntawm no. Thov foom lus zoo rau nej txhua leej txhua tus cov uas tau los koom kuv qhov video ntawm no kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, muaj lub dag zog khov kho, muaj lub ntsej muag luag ntxhi lawm yav tom ntej. Nyob zoo nej sawv daws, peb mam sib ntsib dua.